Hello. No bel na hoih sitset uh cei. Ka paina teng khempeuh lakah hoih hong sa pen ing ei. Na mei uh hoih ei cianga ci phang le. Lighting hoih lua. Ina. Ka mit hoih mawk ei cianga maw. Lawmten, ya, lai-ah hong khah uh cei cianga lawmteng hong share pak ning aw. Hei, a masa pen in ah hih dan a hun manpha ngah thei hi man a lungdam mahmah in ah, Sia Piang ahi zongin ah hih tengah pawlpi makaite tungah zong lungdam mahmah ing. Khangno makaite tungah lungdam ing cih a masa in hong gen nuam masa ing in ah. Kei ka min pen, ka minpi pen Kap Sian Thawn hi maw. Tua ciang ka khualui pen Laibung hi in ah, khualui ciang zong kei tun ka khua mah na ciah kik ing in ah, kei bek, kei kia maw. Hi in ah inn khawng lam kik in ah ka khua mah suak kik ve. Tua ciang ka omna uh pen, innkuan tawh ka omna uh pen Kawl ah maw. Hi in ah tua ciang kei le kei bang teng kimeihset ding kei a, tangval lai cih bel hong thei uh teh mah le. Tua ciang ka nasepte hi leh, tu laitak lian a ka nasep pen hi leh Kawlpi ah business consultant dan hi in ah, bang ci ding hi a, mihaute in ah amau i sumzian tawh kituak ah bang sem ding cih pen kimukhawm in ah, nai nih nai thum sung kimukhawm in, tua pen ken kuppih in ah, tua tawh income ka neihna mah suak ve, ka sumzonna tua khat hi in cin. Tua ciang coffee, kei pen coffee a it mahmah le a deih mahmah khat hi in ah, coffee 2020 pan a coffee lawkah sung ci pong leng tua sung a lut in ah, tun pen Switzerland cih khawng, Korea cih khawng tawh kizom a coffee ka sep laitak maw. Hi in ah tua ciang in ah tu laitak ka hanciam bel avocado maw. Hi in ah Mali bang senpi tuaksa zezen ing. Thawhbat pen a zi na hoih peuhmah. Hi in ah pum thum ciang pek 22 tak na man in ah, ei Kawl ngam sum a pum khat 5000 kim a man thei ding hi in ah, tua zong market ka zon laitak hi tu laitak. Tua ciang youth and discussion ci in ah Kawlpi a khangnote i gentehna, sipuai a sem nuam ngiat, khangno lai a, a khuaithuat nuam ngiat maw. Sipuai ahih kei leh khat limlim ah na sem nuam ing, ka uk thei nuam ing. Tua ciang ka uk tawh na sem nuam ing a ci, a uk velvelte kimukhawm in ah tua youth and discussion ci in ah, tua pen kha khat khat vei ta hotel khawng kawm in ah tua kimukhawm in ah, tua tengah a cian pia a ka sep laitakin tua panin zong mi sagih mi giat bangin kum khat khangno, mi nu le pa kiang pan a zian la lo a mah le, amah le amah a neih zahzah tawh kipan a, ahi pen kum khat a amah i bang a ci dia le, a tadin a miang ngui sak ve, 200 300 a ngah. Tua dan sagih giat bang om ta in ah, tua pen kei youth and discussion ci ka nasep khat hi. Tua ciangin ah Life Signal Education Center ci in ah, hih gamdang dan a i discussion dan bang a le, hih lam a sangkahten thei mahmah ding ci pong ni in ah, ei kiang, ei Kawlngam lai kihilh dan pen mai a siapa om in ah, siapa in a ut teng gen in ah, a ut teng an in ah, tua pen a nungaten zui hi ziau in ah, sangnaupangte pauan muh khat zong om lo in ah. Kei tua Singapore a tintan ka kah khit ciang bang mu ka hiam cih leh, min gamdangte education system pen discussion kikupna tawh pai e. Khat bek i gawng sawng mu a a pai hi lo in ah. Tua hi in ah tua dan mah tua mi khen gengen hang lah ei u sina hi lo hi ciang a, kilut zo lo ci ni, tua ciang keiman pan ning ci-in ah Life Signal Education Center ci-in ah tua tengah khangnote tawh kimukhawm in ah siate tawh sang naupangte pen sia ahi hang, sang naupang ahi hang, kizahtak lohna hi lo in ah thu kikumkhawm cih tua education khat ka neih, tua ka kipat September kha kipan nung kum a hi in ah tua khat om. Tua ciangin om lai ding hiam? Tua teng hi phot inteh. Tua ciang ka sep ngei ahih leh hih a diak a kei hong, ka sumbawlna hong kitheih pen tua akluai a mare, The K-File Back to 1990 hi in ah tua tangvan khawng kikoih a mare, sideboard khat lam gei a kham tung a, a kikhan. Tua tawh bel tawm hong kithei ci ni, kei hong kitheihna hi in ah tua khat. Hi in cin tua ciang, Kawlpi ah zong Kapi Bar cih khawng, a chengpai a nasep pen gamdang ah om in ah Kawlgam ah pen a chengpai a nasep cih pen kisem thei ding kingaihsun ngiat lo e. Tua hi ciang ken ni khat nai 3 ta cih khawng sai hong hi in ah tua dan a kipan in ah sai nih ka hong khin, zong khak khin lai ing. Hi in ah ding ciang ka khakna hang zong gen ning. Hi in ah tua teng hi in cin kei background maw. Hi in ah education ahih leh kei engineer kum nihna pan a khawl. Maw, engineer sang kum nihna pan uk ngiat lo kei ciang khawl hi ziau. Hi in ah tua pan a hih business lam ah a tai hi ing cih tua. Le nidang bel khamtung khawng ah a lamdang, mual cih khawng, tua ciang kawhawm cih khawng. Video la kawikawi sok ve, travel vlog maw. Hih lam ah bel no tam thei mahmah lo ci-in ah, vlogger tua sem ngei cih. Tua teng hi in cin kei background maw. Hi in ah tu-in ah Mali kong paina hang tua hong gen lai ning ei, ka thu ka pai ma in. Cameron Highland, kei ka target pi maw, hih Cameron Highland hi in ah. Kong tun phet a zong paipai in ah a zing, a thai ciang a paipai in ah Cameron Highland pen bang hang pai ka hiam cih leh, ei Zogam ah zong tua danin bawl zo leng gamdang ah nasem a kipai het lo ding e. Tun bang hiam cih leh, hih Mali kong pai ma zong nungkum bel Thai ah, Thai kim, Chiang Mai kim lih lai in ah, tua kong pai ma, nungkal sawn suak ve, Thai pan a, Bangkok pan a Chiang Mai, Chiang Mai pan a tua Mae Kapong a cihna hi in ah, gamdang mite khuata khat hi napi in ah, gamdang mite dim cihtak a dimna maw, a khuamite in ah saizuak, ahih kei leh bang a leh na tampi puan khawng zuak ziahziah, a iang khua sunga te lei ding hi lo, tourist te lei ding hi in ah, tourist mi bel dim a ci a dim maw. Tua zong nungkal sawn a va lih lai in ah, bang hiam cih leh, an khamtung ah tourist te sam in an sai 100 om leh, an sai 100 ah mi 10 ta bang nasem om leh, mi 1000 pen Mali pai kul nawn lo e, ci bang. Hotel ah, hotel tampi kisam ding. Hotel khat ah mi 20 kisam leh, hotel 100 om leh mi 20000 Mali pai nawn lo ding. A ut a pai hi lo na i ciang ua maw, ci bang leh. Na ut uh hia ci leng pawlkhat bel a ut bel om mah ni na. Tua bel a ne cian ci ni, kuamah ut masa lo. Hi in ah tun Cameron Highland khawng ka pai pen tua bangmah na hi e, a hoih lua zong hi lo e. Mual le guam hi in ah, saipipi teng tawh hi in ah, ei gam khawng hoih sa zaw e kei bangin. Mei khawng pen mual tungah, leitung i tabau ah mi theih pen mei pen i tungah om ahi ve. A iang thangmual ah mei pen i khe nuai ah om e, ci khawng. Tua pen amau ding lamdangpi hi ta e. Ci khawng in ah promote zo leng. Ci in ah tua teng gim, a ngim lua, nungkum pen Singapore pen hotel lam a lih lam ci ni. Hi in ah, tua na pen hih tourist attraction lak nading ah pen hih Mae Kapong ci tua Thai ah le hih Cameron Highland ci pen ei gam ah lettui a zat theih pen nading mun ahi ciang tua a lih lam hong pai. Hi in ah, kong pai veve. Mali ah ei mi tam mahmah cih za ka hi ciang a. Hi in ah ka dot kawikawi le 20000 val om ci ciang a, ka na hi peuhmah. Mi 1000 bek tawh kimu leng, ei minam hi buang a. Ci, tua tawh, ni 20 a ciah kik ding pen ka vanleng letmat khan in ah, no teng tawh kimu nuam a hong khawl lai. Hi in ah tua ciang a ka ngaihsut pen, ei mite pen sum zongzong napi in sum nei lo. Mali pen kum 3 pai ding ci napi in kum 10 val om. Tua teng ka ngaihsut ciang a hih pen something wrong. Themkhat bel bang a le gentehna cycle pei bang tawh kham ciah ding in ah, lamkal pan nai 2 bang i pai khia ciang a pei hong thep zel ding. A hiang a tam lah hi lo. A A thep zel pen tawmcik bel vanna om hi ding ahi ve. Something wrong maw. Tua hi cianga tua a vang pen i zon kei le pen mai ciang zong tua mah a pei mut kha den ding e. Ina lui a khayi pen a hun lamah kitung ngei lo ding. Tua mu kai cianga a banga le, kei theih sunsun, ka sinkhak sunsun khat le nih in phattuamna a ngah khak leh cia, pawlkhat bang hun ngen mah hi tun hi teng bang hi lei zong hi, sanggampa Ke Lianpi khiang hi kui, banga le mun khat peuh ah hun ngah theih nading maw, khangnote bek tawh kimu nuam ing. Ina tua hi cianga khangno koi pen, koi tengah tam pen ding hiam, nong zonsak thei tam ci. Tua ka ngak kawma tua Hatamas ah, Hatamas hi lo, Kutamasara ci. Tun bel siamtangin maw, tunga bel lo thei vet keng ina. Tua tengah nitak khat ka bawl le tua pana siate pawlkhat hong contact ina, kei Pasian zong deihsak hinteh ci ina. Tua hanga tun tuni zong i kikup ding pen sum zong zong na pi cinah, sum na neih loh vai, kum 3 pai ding cinah pi cinah, kum 10 valval na om na vai. Tua pen a phi zong ding, kei bek hong gen, ken bek in hong gen ding hi lo. Kei sia hong sem ding hi lo. Mali kong pai ma zong content khat at kai ve. Mali hong paite pen thugen ding vive hong pai. Hina kei bel thudong dingin hong pai ding ka hi ka ci e. Lawmte kiang zong. Hina thu hong dongdong ding hina hehpihna tawh hong dawng un, kei tawh hong suinui khawm un ci a masa hong thum nuam masa ing maw. Hong lau kei un, no tengah kei muai pen ding hi. Ci zong gen nuam ing ei. Hina, okay. No teng bel mi a kimu ngai hi uh cinah, activity te hi nawn kei ni nah. I thupatna pai ni, ci pai zen, ci pai lang. I lungsim tawmcik i satsuah nang inah, Mali bang hang pai cih kidong masa dia. Tua kha leh tawmcik khat i lungsim so pong in te ci. Thu ngaihsut khawng om ding mah tua hi leh maih khat om thei ta maw. Ciang khat in tangzang hong sepsak un la, dawng ding ci ciang khut hong lapsak un la, tua ciang kihih ziahziah ni maw. Hih biakpiakna dan hong hi lo ding ai cianga. Khua hun lel, khua hun lel kai tam thei lo, khuh kei kai ve. Cameron Highland pan kong ciah ciang khuh den. Hua teng pen ak luai tawh kibang sitset e. Guah zuzu, guah zuzu, hih teng tawh kibang vet lo. En hoih lemlel, aircon bel, aircon bel lemlel a yang khuh. Ina, mei la kai den, guah la zu den. Puanlum pua lo kai ciah khua dam citak dam e. Hua teng pen khamtung tawh kibang lua ina. Ina tua kong kukhu le zong thei siam un cih thang thawm nuam ing ina. Bang hang Mali pai ci kidong ne masa ina. Bang hang Malaysia pai hiam? Siapa pen gel siam sa ing, tua kong i, tua na ngaihsun la maw. Bang hang hiam cih leh hih pen biakpiakna tawh kibang lo e, hih workshop pen seminar dan ai cianga, hih dana pulpit tungah, kei bang pulpit tung nuamsa ngiat lo. Kawlpi ah zong makai KVBA ci, KVBA ci khawng ta ciang, NKVBA ci, a youth conference hong sap uh ciang zong pulpit tung ai cianga mipi om zeizai napi nuamsa lo e, seminar pen a kawm khawng pai mengmeng thei ding ci khawng. Hina siapa in hih lamah hong laihsak zeuh pen kei bang lungdam mahmah ing, gel siamsa mahmah ing cih tua. Siapa tungah zong lungdam ko phapha ing leh tun na kiging ta uh hia? Bang hang Mali pai i hia leh? Okay. Kisual dih nei tuni. Ding ciang a hehsa khawng na ciah na mel uh kithei khang ina maw. Okay, bang hang Malaysia pai i hia? Sanggam nun don sak masa le maw, siama nun ah. I ngam hoih lo maw? I ngam ahileh ni khat a 3000 4000 kingah maw? Ina hih teng ahileh nai khat a 3000 4000 kingah maw? Ina, okay. Tua hanga Mali kipai maw, i nuntakna haksatna man mah suak ve maw? Nuntak haksat mana. Sum tawm ai cianga Mali pai. Okay. Lungdam ei leh tua ciang tua khawl ni. Tua ciang khangno lamte leh. Hih khangno hi nawn lo. Sorry, sorry, hi lo. Hih lam ka cihna, hih lam khangnote ka cihna, maisak vo hehpihna tawh. Ei, ya. Okay, hih lamte nei leng dawnsak ve ua. Ka mai ngah penpen hia na khat e, ya, kua, Sian Nem. A Facebook ah ki friend kai ciang ua, aman Ka mainap sunsun dong masa ning aw. Kei bel ka pate hong sam ahih ciang ka nute zui. Aw, na kum bangzah lai tung? 14 lai. 12. 14. 14. Ok, ok. Lungdam ei leh, amah bel deng ciang sual pan ni. Siapa ei leh, siapa in deng dawn nuam pian ni na maw. Kei ka paina hi leh pen mailam ciang maw taw. Kei generation te i bangci dia gamdang a maw, hoih taka pilna sin ding khangto thei ding, Kawlgam i cih ni tawh pen bangci dia, pilna pen maw, bangci dia bangmah kizo lo khua ciang bek hi in ah, mailam tak ciangin ah i tate pen bangci dia gentehna bang US tung ding, ahih kei leh Australia tung ding, Aussie te i pilna nei ding, Mangkang te i pilna nei ding maw, leitungah pen bangci dia lungsim neuna maw taw, confident pen bangci Kawlgam ah pen nena na gen dan mah in ah sang bangzah tai kah zong ah pen confident kinei ngei lo maw taw. Tua dan mah in ah maw taw, gamdang tung leh pen confident nei ding, hangsan ding cih khat tawh bangci dia khensatna leh mailam a ding tampi gelna tawh maw taw. Malaysia paikhia gamdang ut man hi zong hi lo napi in ah, Kawlgam ah om leng lem lo ding te cih tawh a kipai, a pai hi ngei. Ok, lungdam ei leh khut bengna tawh na pahtawisak ziahziah dih vo. A masa pen sum haksa dang mah ne. Sum haksa. Tua ciang a nihna pen pilsak nuam mah ne. Idea. Tate generation pen pilsak nuam. Ok. Kiap lem zi na nei ta, yes, ya. Nei ta, ok. Lai sai nang bel na ngimna tangtung dekdek in cei. Ok. Tua leh a dang ei leh, pate lamin hong dawng vek ua, pate lamin khat khawng en. Please. Ha. Papi khit ciang tungte ci ni, hih teng pan papi lo. Papi Zogam pana papi ciang a tung. Ok. Suai zong sak mahmah ding. Sumzian deih maw, kei bang Malaysia ka pai pen sumzian a deih ngiat a pai maw. Ok. Tua hi ziau mah de. Ok. Lungdam ei leh sumzian deih. Sumzian deih a pai. Ok. Tua ciang nupite om hia le om lo kiau maw le nupite? Om, om, om. Ya, amah pen a hih lam pan pasal nei mah de. Nu Vung maw, Nu Vung. Ka lai sai lawp tawk peuh mai amah zong. Gen nuam lua ei, a ha bang 36, 32 dawk ei ka cihna. Nuntak haksatna, haksat luatna le maw. Mailamah themkhat khangto zaw deuh leng maw, sum le pai ah. Tua teng ngimna tawh Malaysia pai. Tua teng ngimna tawh pai. Sum le pai. Haksatna mah suak lo dia maw. Ok, lungdam ei, khut beng ni. Hong dawng lum na om lai uh na. Hih teng phi suk phot leng mah de. Ok. Sum haksa pai. Pilsak nuam, sumzian deih. Ok. Paina hang maw tua leh. Sum haksa pai pen kum bangzah hi ta, ei teng om zawh pen. Kum 11 mah de. Tua leh nang bangzah deih a pai, sum bangzah deih a pai nang? Tampi. Ha, gen ding, gen ding e, gen ding e. I ngamah sum zong hi leng mah de, inn le lo ahi zongin ah, i innkuan sung haksatna ci mai ni, bangmah kihuh zo lo, bangmah ki-en zo lo maw. Hih tengah i pai ciangah, inn le lo kilam zo, i naute ahi zong sang kikahsak zo maw. Tua ciang i nu i pa zong pen sum le pai ah lunghimawh nawn lo. Tua ciangah, tun kei a ciah kik bang hi leng pen ken, kei ngimna khat mah de, gentehna Mali sum teng khat ka neih ciang kei ciah ding. Ina, tua pen ken khua ah i kong song sai ahi zong mah de, tua khat pen kei sep sawm maw. Mali sum teng khat. Pen ei Kawlgam sum teng 600 suak lo diam maw, teng 700. Teng 700. Nei nai lo. Photphot. Na nei dekdek na. Nei lua in te mede. Nei lua hi lo ia. Bang hang ciah lo ia. Ok. A ngak khawng om lai lo dia ci bang. Ok. Ding ciang i te kigen suksuk ni. Pilsak nuam. Tua le na tate pilsak nuam ci leng. Kawlgam ah pilna om lo maw le? Kawlgam ah pen pilna om in ei ang bang ci dia den a ci dan man ei ci ni tua pen maw. A bang ci dia sang gina pen kikahsak zo lo. Ina, bang ci dia kumpi sang ciang tua pen i theih tek maw. Ei tek zong pen a kumpi sang ciang kihong, bang ci tan sawm bang kitung gen ei cipi mai maw tua. Tua hi na maw tua. Cipi mai maw. Mal US khawng tung le pen bang ci dia. Amau i tan sawm ciang tung le pen qualify mahmah ding ei um maw, leitung pen bang ci dia amau, a tawpna bang ci dia US i IC nei limlim le tawpna maw tua taten pen bang ci dia leitung ah confident nei taktak a maw, vaksuk vakto thei ding ci dan maw. Ok. Lungdam ei le tua le US lam masuan maw nang. Ok. Ok. Sumzian deih ci pak na hi, hi pai sung na ciang zom ni. Sumzian deih. Pa Mang. Sung khia dih o le. Bang hang deih ni a, bangzah deih ni a na sumzian? Sumzian deih a, sumzian bangzah deih ang pai ni a le? Sumzian zah tampipi deih maw. In, sumzian deih ka cihna pen nidak i Kawlgam om lai pen khual zinzin maw, khual zinzin in a. Ei sumzian neih tua pen bangmah kisem zo lo ve. In, i met hang zong gentehna bang teng 10 khawng zian le hang, teng 2 khawng i met le, tua pen kha 3 kha 4 kingak. Sumzian tampipi nei le hang, i sumzian teng na lele le sum kingak ngah ding. In, sumzian tampi deih. Tampi deih na ci pen, tampi ci pen bangzah ia? Gentehna pawlkhat a ding mang teng 1 pen tam mahmah tai ve. Tun nang a dingin tampi na ci pen bangzah tam? A teng 1000 bang deih tai ngei. Oh, teng 1000 maw, ok. A ding ngei, a ding teng 1000 maw. Teng 1000. Mawkmawk kei. Pa Khai mede. Pa Mang, ok. Mawkmawk kei, Pa Mang, a mang nuam hi mah. Ok. Tua le, hih teng hi ci koih phot ding. Ina, Mali na pai ding un kum bangzah om ding a ngaihsun na hi ua? Kum bangzah om ding Mali a, kum bangzah om ding te ciang ciah kik ding ahi zong. Kum bangzah? Kum 4? Kum 3? Kum 5? Kum 1. Tun kum bangzah phatah na om zawh? Kha 7. Kum 1 ciang ciah kik ding maw nang? Ok, na ciamteh vo, ci bang le. Kum 1 a cian ciang biakinn hong pai la, ci, ung let khan nawn kei vo, ci bang le. Ok, ci mawkna hi na. Ok, bang hang? Bang hang kum 3 bek? Kum 3 target napi in bang hang kum 10 om no? Tua hang kidong ding. Bang hang kum 3 bek, ahih kei leh kum 5 bek om ding cin bang hang kum 10 om? Kum 10 om khin khat ning hehpihna tawh ning bak veu va. Kum 10 om. Siamah Nobel ko ni ya, siapa maw? Nan mai, mai. Kum 10 om khin maw? Ok, amah zong dawng nop tok lo zei zai. Oh. Kum bangzah om ta tun? Kum 10. Kum 10 lian. Ok. Mali na pai in kum bangzah na hia nang? 18 val deuh. 18 val deuh. Tun 28 val deuh. 29. Nungak ten nam kum thei vo cuman. A dong ngam lo maw? Papi khin maw? Oh, sorry, sorry, maisak aw. Na. Tua le kum 10 om ci leng na pai in kum bangzah om ding a na pai? Na pai cilin na target pen? Gel lian khang. Bei lian. Ok. Bang hang? Ok, sangam na tu sak kik aw le. Khut beng na tu na pahtawi sak vo. Kipahtawi ziahziah ding tu ni tak pen. A ding peuhpeuh kipahtawi pahpah ding. Ina, kum 3 bek om ding cin kum 10 i omna hang pen. Ka sangkap hi ba nang kum bangzah i pakna le Sia Khai, kum bangzah i tana le nang? Kum 4 mah ne tawm sia nang a. Ina, ken, tua leh no kum 10 bang nong pen nuamsa maw leh? Nuam na sa uh na? Bang e? I gam sang nuamsa zaw lai. Tua leh na kimat ding khong lau lo maw? Pute hong pai in ci, ci ta la. Malia ka zak mun mahmah pen. Hoi, zan vak kei maw pute hong pai ding ai maw. Tua lam ka bom pute tam mahmah hi ci khang a. I omna hang pen nuam la sa lo. Tua leh deng a bang sumzian deih, na sumzian ngah nai lo maw leh? Pamang. Ok. Tua leh na ciah sawm limlim lai uh hia? Ciah sawm lo. Ko ngaihsutsut ciang ei pen hih Lai Siangtho pai vat ni. Bang kici a leh Egypt pen, kici kiat hia leh? EGYP, EGYPT. Egypt a nuamsa dan hi ve ong a tua leh. Idea. Bang hang Zogam ciahna bang hang pai kik zel? A pai kik nih ve, a pai kik ngei om hia? Khut hong lam ve ua hehpihna tawh. Om maw? Bang hang pai kik nei vua? Bang hang pai kik nei vua? Please. Hehpihna tawh dong ve, hehpihna tawh. Hi lo, kimawhsak hi lo maw? A phi zong ding hi mai, a phi zong ding. Senpi lo. Ngaihsut bang lo maw? Ngaihsut bang lo. Ci hi ziat se. Tua leh bang hang ngaihsut bang lo? Bang teng hang ei a, nong pai kikna hang pen? Sumzian zong kik mah pai hi ngei ka. Sumzian zong kik, ok. Ok, ok, lungdam ei leh, lungdam ei. Khut beng nan tawh na pahtawi vo leh. Ok, hih teng pen hih ci koih phot ding. Tua teng tawh zong na lungsim zong tawmcik na ngaihsun tam bel thei lo. Ina tun i bang a leh a na khat in pai sung ni na. Tua leh bang hang sum zong i a? Bang hang sum zong? Sum nei lo. Bang hang nei, bang hang sum zong? Bang hang sum zong? Sum in man nei. Deih, na deih, deih mah de. Na deih man uh a na zon uh mah de. Ok, na deihna hang mah kibang lo ci ni. Sum bang hang zong, sum deih. Bang hang deih? Kisam, ai a. Ai a. Sum bang hang zong deih. Bang hang deih, kisam. Kisam hi mawk ei maw? Bang hang sum zong ci leh sum kisam. Tua leh bangzah deih? Tua i gen man dia khat an ni. Hi dan ci, Mangpau ha bel ci pong. Sunmang. Gul kician, tupna kician om lo sunmang pen. Sunmang bek hi ci. Mang bek hi ci. Gupna thu a gen mili khang inah. Jesu inah bang hang, bang Gethsemane ke bang a? Gethsemane, Gethsemane huan ah. Bang hang a thuak haksatna bang a le hih khua-ul si bang luang a. Bang hang thuak zuai tam? Ok, tuate hong tuaksuk lai ding, ding ciang. Tawmtawm mei setset ding, ding ciang, hih teng mah damdam a ciah to kik ni mah, a hun zui a ciah to kik ding. Inah, tua leh, tu zawh. Tu zawh kum 10 ciang, kum 10 ah. Tu zaw kum 10 ah nang bangci mi in nong kimuh ding na ut? Tu zawh kum 10 ah bangci mi khat gentehna, hua dan, ahih kei leh tua pa bel tua dan cin, koi dan in nong kimuh ding na ut, kum 10 ciang mah, tu zawh kum 10 ciang. Na ngaihsun ngei na. Gentehna papi khat bang hi leh, tangval khat bang hi leh, ci ni. Tu zawh kum 10 ciang von nih bang a tawi. Ka nunga naupang ta nih bang tawh a vak khawm dingin. Tua hong kimu leh ut ding. Cih dan ahi zong i tel theih ding a. Tu zawh kum 10 ciang nang koi dan in hong kimu leh na ut? Bangci mi in hong kimu leh na ut? Na ngaihsun ngei un a. Ngaihsun ngei. Ka khangnopihte leh, khangnopihte. Na ngaihsun ngei limlim un a. Ni khangnote hi lamate. Plan om khin na. Tu zawh kum 10 ciang. Ui, hehpihna tawh. Hih pen nong gen khia thei dia. Hih simin na kha sung maw. Hehpihna tawh gen ve. Tu zawh kum 10 ciang. Nang bangci mi in nong kimu leh na ut? Sum pen. Sum mah pai lian mah da. Ken mah thupi sa ing. Sum zong a pai cia sum mah hi lele. Sum nei mi khat maw, sum tawh patau lo. Ci sum a nei. Sum bek ci mawk ve. Sum a nei mi khat maw. Sum a nei mi khat. Sum a nei ci leng kei bang tu laitak ka khut sung 100 om ci leng sum nei mah kai ve. Bang zah ai kei zong. Tua zah din ngun khat. Gentehna sum nei vive tam mahmah ve, genteh Tedim bang hi leh Pa Thang Singte a tuamtuam om phei zihziah ci ni. Hih tengah zong no sum nei om ding na ve, tua dan mi khat ut ding na cih dan. Ai kei leh Pasian thugen khat bang leh tua zah, tua kum ciangin tua bang ut ding. Pasian thugen pen gentehna, khua tuamtuam, mun tuamtuam Pasian thugen ziahziah khat ut ding. Lasa khat bang hi leh mipi tua zah bang bekin hong thei leh ut ding. Company nei khat ut maw, kum ut vat maw tun. Ai, na ngaihsut sa mah ne. Company nei khat, okay. Tua company pen maw na kipat nangin bangzah a kisam tam a zian? A tawm pen teng 50 maw, ei Kawlgam sum. Teng 50. Tua leh nang tun bang hang kipan lo? Teng 50 nei nai lo. Bang hang nei nai lo? Mali na tun zaw kum bangzah? Kha 8 cing ta. Wow, a gimna hi. Khut beng na ta na pahtawisak vo. Okay. Tua leh na sum khawng e na khawl ta hia? Khawl ta. Khawl ta. Khawl ta maw. Okay, okay, okay. Okay, tua ta, tua ta ci phot ni, lungdam ei, lungdam ei, lungdam ei. Okay. Bang hiam cih leh, ken kong muh dan pen maw, ci pong. Mali pai in ah, ai kei leh gam dang pai sum zong in ah, bang hang ei mi sungah 2000 kim pek pan a kum 20 val bang gamdang ah nasem a pai takpi bang hang i khamtung nuntak zia tu dong themkhat zong kilaih lo hiam? Tun ciah leu cin na khua lampi hong kilaih lo ding ahi ve. Tua leh na sum zon uh koi teng a pai hi a? Okay. Tua suk lai ding. Ding ciang mawhsak suk semsem ding in a maw. Tua ciang a tawpna hong thum ning ei. Okay. Kha khat 1500 ngah ci ni, mi khat in. Kum 10 om khat in ah, kha 100 le kha 20 ci ni. Kum 10 ai ciang a, 180,000. Kawlgam sum in tuat leng, 180,000. Kawlgam sum in tuat leng bangzah ding hia? Teng 3, teng 40. 1140,000 suak ve. 1140,000. Okay, kum 5 om khat, teng 500, teng 600. Tua pen 1500 ci ni. Tua leh kum 10 om khat in teng 1000 bang nei napi in, teng 1000 bang sang napi in, tua leh na inn a te a ding ai kei leh Inn lamah na sum zat limlim bangzah na zang hiam? Tua teng pan teng tul bang khatin teng 500 man inn bek na lam zo hiam? I lam zo hia? Kum 10 om khatin teng 500, teng 600 man inn khat Kawlngamah i lam zo hia? A lang ahi maw, tua pen a lang. Ok, teng 300 man inn mun khat i nei zo hia? A nei om ding, a nei om ding, a nei lo om ding. Bang hi dong kem ci a nei lo kitam zaw hi. Tua ciang Malaysia nuntak haksa pi a pai, ahih kei leh, haksa pipi a pai ci ni. Tua leh inn venga Malaysia pai lo khat tawh bang i nuntakna kikim hiam? Inn venga teng 2, kha khat teng 2 sang mi khat leh hih tenga kha khat teng 10 val sang mi khat i neih i lam bang hang kikim hiam? Na ngaihsun ngei un a. Malaysia pan hong ciah in a 125 khat tawh vak langlang. I venga Malaysia pai lo pa, Thai bing khawng tawh hong vak. I ngaihsun ngei a. Ok. Ngaihsut kipia nuam lua hi zaw ngei. Ken ngaihsun hong pia in a, ken no pen tua ci un hong ci vet lo ding, ken hong sawl vet lo ding a hiang. No le no na ngaihsut ding ut kai ve. Ngaihsut ding no le no na kimawhsak kei ding ci dan khawng maw. Ok. Ina. Tua leh kipan suk ni na, sumbawl i cih pen bang hiam? Sumbawl i cih pen, sumbawl i cih pen, business i cih pen bang hiam? Dai siang e. A pau sunsun kimawhsak ai ciang ci pong mah. A mawhna kizongzong ai ciang a. Sum mel suaksak ci keuh e. Sum lei sum zuak. Ina, ken pen no hong khialsak vet keng. Na sum nei lo lam no hong khialsak vet keng. Dinga tu zaw kum 10 ciang koi dan hong kimu ding ut na hiam ka cih pen, kum 10 om khin napi inah sum leitawi om lai i ve. Aw, om hia? Na mitkhau na mu thei uh hia pawlkhat bang ci bang. Kum 5 om khin napi inah lawmte kiang sum hehpihna tawh 500 hong tawi pak ve. A 100 hong tawi vat ve. Ei om hia ci bang. Nui kei ve uh cia le om dan maw le. Om a bel um lo kei ve. Ina. Ok. Sum zongzong napi in sum nei lo cih pen. Tua ciang hih genna tungtawnah a thu gen nuam lo hi cianga, zingsang i nu le i pa in koi dan hong phong hiam cih leh, hauhna in zing phong ci mah e. Man na sa uh hia? Wow. Bang hang man hia leh? Kidong ding, a hang kidong ding e. Ei mite i thukiul ciang a hang om lo e. Gen suk ziauziau hi cianga, a hang kidong le kiawk tam peuhmah hi na maw. Tua ciang a hang kidong ding tu tak pen. Ok. Tua leh hauhna in phong ahi leh pepiu zokte a hau hia? Kawlngam a pepiu zokte zingsang nai 1 nai 2 a thawi ve. A hau hia? Ok, tua leh i pu i pite zingsang a khuan cil a nai 3 nai 4 a tho a hau hia? Na nu na pa na pi na pu na i tho baih mahmah hi ve maw? Tua leh zing tho, zing hauhna in zing phong i hong ci cite hong cih lai mah in a hau hia mau? Tho baih mahmah hi ve. Tua hang bang hang hau lo hia ci i dong ngei hia? Dong ngei lo lai hi ve. Dong zen leng zong hong dong thei dia, dong thei lo lai ding ahi ve. Kiu bak lai ding maw? Ina, ok. Ken pen no kong mawhsak lo ka ve. Bang sum nei lo kong ci pen, nong dawn nang uh zong pawlkhat in, tua leh tua i pai ma. inn lam sum ka khak hanga sum nei nai lo hing kum 10 bang om ka om hang. A ci teng khut lam vua hehpihna tawh, please. Ok, khat, nih, thum, li, nga. Hehpihna tawh, a nunga sanggam nun don, ung dawng ve hehpihna tawh. Please, wa tengah. Thum kuah, wa, poisa thum kuah, kuah dan ci bang le. Khat a kuah pen ci bang ni na. Kimai ngapna maw? Na heh kei maw? Kha khat bangzah na khak a? Kha khat sum bangzah khak inn lamah? Kei zat tawm loh ding teng khak. Bangzah? Bangzah. Pongman, ka ci zang pongman bangzah na khak hiam? Teng 3, teng 4. Teng 3, teng 4. A tam na khak penpen e. Teng 5. Tua dan teng 5 ci bang, kha khat a teng 5 ci dan khak zo ngei lo. Kha khat a teng 3. Kha khat teng 3, ok. Lungdam ei leh, khut beng na ton pahtawi sak vo. Hihte pen sung thu hong gen ei cianga kipahtawi ding e, sung thu kigen mawkmawk lo ei cianga. Ok, teng 3. Ok, denga ya sanggam pia na khat au, Pa Mang. Ken deng kum 25 khawng pha ding sa e. Ma na kum, a kum na tam gige na. Ok. Kha khat bangzah khak nei a leh? Kha khat tua dan ya ti cia lian om lo maw, khat veivei ciang tam i zat nop ciang teng 40, teng 50 ci hong kikhak thei maw, khat veivei teng 5, teng 3 ci dan. A kisap zui a suak ve. Pongman in tuat le cin kha. Pongman tuat in hi le bel teng 4 kim bel pha den ding maw. Teng 4 maw. Gentehna pa lei nop phat i neih cia teng 20, teng 30 lom khak ci dan. A yang tua bel tua na khak ma bel a tua ma tua khit ciang mel khak pakpak na lo ding dai ve maw. Lo zong om zel maw. Nunga teng 50 kong khak ve banga zang. Zel ya na. Ok, teng 4. Ok, a dang e le kawm lai a le. Denga khut lam vat. Ok, yes, a sang. Ya. I menta pa dong dih ngei. Korea menta pa. Bangzah na khak a? Teng 5 khawng hinte. Teng 5 khawng maw. Nungak ten na sum khak tam sa lo le ngai lo ding ahi ci bang. Hi lam na zat ding om lo ahi cianga. Ok. Teng 5, teng 4, teng 3. Ok. Pian miat teng 5 tuan ne. Teng 5. Tua leh, tulaitakin kum 5, kum 5 bang a le, kum 5 tungsiah om ten khut lam veve hehpihna tawh. Kum 5 tungsiah om khin tengin mali ah. Kum 4 zong pasak ni, kum 4 zong. Ok. A dang teng pen hih i naute pawl pen kum bangzah ahi a? Kum 3 khawng maw, no bang? A kha vive. Oh, mi thak vive maw? Ok, ok. Ok. Tua le kum 5 a tung khin ten na khusa tulaitakin 10,000 a nei uh na om na. In hand in. Mali sum in hand in 10,000. Tulaitak lian in na khusung uah. Sanggam nang na nei na. Om ding maw? Na khak lo maw? Hi lamah om ding. Kum 10 mah ne. Ok, khut beng na tawh pahtawi vo. Zi nei nuam le nei thei lian hi man. Za. Zi nei pen 8,000 9,000 khawng bei ci dan khat hi va. Ka kan kan le. A numei zong om khin. Oh. A chiat pia ai vet vai an ci bang la. Ung lau nop kei le sum nei pi bang la lo pe ngai lo khawng. Ci thei ding a yang ong ngai mah hi maw. In khawng na om kha ko le. Ok, tua le a dang e. Kum 10. Kum 5 om khin napi na 10,000 a nei na om na. A dang. 10,000 a nei om tam lel ding maw? Tam ding maw? Ka lai sai thupi uh cei. Tua le 20,000 e. 20,000. 20,000. 20,000. A nei om India. 30,000, 30,000. 30,000 na nei uh na, tulaitak in hand in. 30,000. Ye u nuam in bel teng 1 nei ding e man thei sa. Teng 1 ma dai mah. A dang e. Kei bang hi leng u nuam in a na khat. Pasal nei nai lo ma dai. Teng 1 nei cih pen kei bang zui ziau ding ka ci bang a. Ok. Tawm lopi no hi tengah kum 10 bang ina 30,000 na neih zawh lopi uh. Tua teng 1 nei kha zui leu cun teng 1 le 20,000 bang nei ding hi ziau ci bang a. Ok, na nei uh na leh 30,000. Ok, bang hang nei lo ci i kikansak dia. Tua kigen nom la hong dong pat ngawp hing ina maw. Ok, na khasum uh bangzah a? 2,000. Pongman 2,000 kisang lel mah dai khan mah pongman a. Kum 10, kum 5 tungsiah bang bel 2,000 sang hamtang ding ahi ve. Idea. Tua zah sang a tam zaw sang zaw lai mah dai. A thaithai ten bel maw taw. Tua bel hi mai ve. Khoi 2,000. 2,000 in tuat ni. Kawlngam sumin 635 in tuat leng teng 10 le teng 2 maw. Teng 10 le teng 2 le 70,000. Tua panin teng 5 noh nei. Teng 10 le teng 2. Teng 10 le teng 2 ci mai ni. Ina tua panin ah teng 5 noh leng bangzah ding? Teng 7. Teng 7 panin ah no hi lamah kha khat zang leu cin single ten bangzah zang ding nei vua? An nek tui dawn ai kei le tua dan, oh, na khat in bangzah na khong uh tam? Zang leu cin 300. 400. 400 mah dai. 400 maw. Kei bang tun kong um zaw sawt in ah ka sum tam bei lo mai kai ve. Bangmah lei lo kei ciang a. An bel nene, an nene. Ina, an nene na kisap vat khong le na. Tua leh 400 khol le cin 700 cian lai. Teng 5 khak khin maw inn lam. Nang zong 400 zang. Na sum pen 700 om. 700 pen tun eno miauh ta ding. Tun no mu nang miauh ning ei. Kei ci ciang sum i neih loh a hang a kikan lua hi a ngei. A lamdan ngaihsun kei vo maw. Ina, tua leh tuni 700 pen kum 5 khat leh kha 60 ai ve, kum 5 ciang a. Idea. Kum khat ah kha 11 ni ai ciang a, kha 60. 42,000 nei ding. Inn, tua leh, tun dong kik ding ka ve ding a, ya Pa Mangte pawl ci bang. Kha khat a, teng 5 khak, ka khak manin sum nei lo a ci teng hi tua teng. Inn lam ka khak manin sum nei keng, a ci ten kha khat a teng 5 khak ai ve maw. Tua leh na khut sungah 700 om lai ai ve. Hih lam na zat khit ciang, khangnote a mi kim bel kibang kei ni. Pawlkhat innkuan zong om om ding. Ka cin na khangnote diakdiak bang. Tua leh 40,000, kum 5 khat in 40,000 na nei uh hia hi tengah? Cidam dang hi liau lai maw. Reason om ta maw tua. Kei bel na pahpah mawk in ah khang ci mah. Ka nat ciang zong zatui khawng tawh, zatang khawng tawh dam lo in ah sikhan bang ka pai kul zial ci mah. Kan to kei maw. Ok. 42,000 ei ve na neih ding uh. Tua leh 10,000, tua panin ah 500 bek khol o. 200 zang lai o nang. 700 zang o. 700 zang o. Ok, 700 a khol, 700 a khol zo ding khat in. Hih lam na zat khit ciang 700 khol zo ding nei ve. 700 a khol zo ding khat in 500 hong khol hen o. 500 hi leh 30,000 a neih kul leh deng a kong dot pen ahi ve. Kum 5 khat ahi maw, i kum 5 khat in tu laitak khuasung inn hen a a hul a 30,000 a neih kul leh. Ok, sawm a khat khen ei, 30,000 pan. 30,000 hi leh 3,000 man e. 47,000 na nei hia? Bata i hat mahmah nang. Na sumpi ding, na sumpi tuat suk lai ni, sumpi tuat suk lai leng pen 2,000 ci mai aw. Na sumpi te ka dot ciang pek khat lai tam sam hial ing. Kong et ciang takpi ka kikhop sunsun na sumpi ka et ciang pek khat pek nga kitam e. Pek khat ci mai ni. Tawm sa lua maw. Ya, oh, bang a sian nem maw, mene, sian nem ve 100 khong ka zel dan hi ci bang. Ok. Tua leh, Kha 60 ah. Kha 60 pen a nipi in tuat leng li tawh miau nei. Nipi tul hizah om ci ni. Nipi khat in pek khat khia lecin 3600. 5000 ci mai ni tua leh. Tua zah tam beisa kei mawk ing. 20 khawng, 30 khawng. 27000 ah 5000. 22000 na nei uh hia leh tu kum nga om khat in. Tua pan zong tua ding a na cihte, a ding a na cihte a tuamtuam. 2000 no ding, lawm 2000 no nuam pian ei. 20000 na nei uh hia kum nga om khat in. 20000 na nei uh hia. Paliktan manin ah ka kitatna kha ci bangmah. Ok, i hun zong tam ngah lo i ciang pai zanzan ni na maw. Ina. Ok, tun na neih loh lam in kithei ta uh cei tun. Na sum khol loh lam in kitel ta maw. Tua pen tengah ka cih pen no zangzang pik pen hi khol bang ci le sum ngah lo lecin thukhat ding i patna kong gen. Sum ngah ngah napi in sum nei loh cih pen tua hi ve. A hiang ken no mawhsak lo bang ci ei mi sungah financial management pen hong kisin tintan khat limlim om ngei nai lo tu dong. Sum tua nen aw. Sum cil vong kici ai ven, hong kici a, na nu na pa in. Sum cil un, sum cil un, sum cil un. Tua le bang a sum cil dan hong gen ngei a. Makaiten vision nei un, vision nei un hong ci a. Na za ngei uh hia? Biakinn sung na za ngei uh na. Kigen den ai ve. Tua le vision bang ci neih theih ding cih a sensen a hong gen makai bangzah mu ta na hi vua ei mi sungah? Sia Piang khut beng a tapa tawi ni. Laibu sim un hong kici ngei na. Laibu sim manpha mahmah hi hong kici ngei na. Tua le laibu i sim ciang tua dan tua dan in sim un hong kici ngei na. Tua dan laibute sim un hong kici ngei na. Laibu sim hanga sia mi tampi tak om ahi. Laibu tam lua e. Nang bang laibu sim nuam? History maw? Ai kei leh philo lam maw? Psycho lam maw? Ai kei leh hih sex education maw? Ai kei leh sex lam tawh kisai zong zum mawh thugen gen leng tam mahmah ai ve. Laibu tam lua. Tua le laibu sim o cih zo tawh a man hia? Bang hang ei mite laibu sim lo? A limna thei lo e. A sim dan ding thei lo e. Tua ciah kei bang mawhsak lo. Sum, tun na sum neih lo zong ken hong mawhsak hi peuhmah lo ka hi. No a thei lo e. Ka takpi. Kong na khat nai lo, kong neu mu nai lo maw. Thei lo hi zen e. Cia zong na theih loh uh pen ngaihsun ngei lo lai ding nei ve ua. Bang hang sum nei, bang hang kum 10 bang om napi in sum nei lo ka hiam ci a ngaihsun ngei lo vive a tu nei ve ua. Tua nga tu zawh kum bangzah ciang ciah ding ci leng zong dawng thei lo ding nei ve ua. Ok. Tua tawh kisai a khat hong gen to lai ding. Mali bel ken tel ken, Mali tawh hong gen thei keng inah. Kawlpi, kei bel Kawlpi sual mahmah lel kai ciang sa. Kawlpi Tedim mah gen zel dih ni ei. Kawlpi Tedim Tamu sa. Ok, hi teng. Ok. Tun na sum lo, sum khol, sum na neih lo lam uh thei ta. Bang khol lo. Ok, bang khol lo, tua kikum ding. An, bang khol lo. Bang sum nei lo, sum khol lo. Tua le bang sum khol lo. A khol lo na hang kikum ding. Tun nang Kawlpi a om, Kawlpi a om. Tua le Tedim, Tedim pai nuam nang. Tedim pai nuam nai ve. Tedim pai nuam inah, Tedim na pai nang a 1000 kisam. Sum 10,000 ci ne, tawm sa lo ne, tawm sa lo kha leu cin. 10,000 kisam. Tua leh nang a sum pek khat zong nei lo, hih teng dinmun ahi ve. Khualam pan i kipat pen Kawlpi ahi ve maw? Kawlgam pan i pai dinmun pen Kawlpi, pek khat zong nei lo a sum deih a pai ta. Ok, Tedim. Tedim pen vision ci ni. Ina, tun nang sum nei lo ne, zana sum tha lo ahi a. Sum zong ta. Ka sang ka bi ban thei lo zen. Ok. Ok. Se, se, ci. Hi lo kong, ken zahtak mahmah ngei bang ci le nang zong von nih bang tawi ta ne ca, ca. Oh. Ina. Sum zong nei ve, sum zong, hi teng ban sum zong. Sum zong ina 10,000 ngah ta nai ve. 10,000 ngah ci nai kei ni. Hi tengah ni khat a pen 5,000 ngah. Ni khat a 5,000 ci kei ni, i gen te na ding ina. Ni khat ina 100 ngah. Sum 100 ngah maw? Ni khat 100 ngah nai cianga 10,000 na ngah nang ni bangzah kuan kul? Ni 10 maw? Ni 100 idea. Tamsa lo uh teh 1,000 beh ni, 100 deih kei uh teh ci bang. 1,000 hi leh ni 10 kuan kul ahi a. Ok, ni 10 kuan kul. Nang pai a ni 10 kuan. Tua khit ciang Tedim na pai nopna pen hih teng pen pai loh phamawh. Hih pen na vision maw? Hih teng Kawlpi pana nang pek khat zong nei lo, hih teng na vision na tun nang a pen 10,000 kisam, na lamsap dinga na pai nading. Hih teng na tun theihna 10,000 kisam. Tua ciang nang hih tengah ni khat na thalawh pen 1,000. Tua tawh pai ding hi ta. Ok. Tua tengah ei i dinmun gen ning kai ve, hih lamah i dinmun. Hih tengah i om laitaka ei pen hih tengah i sum zon pen hih teng i pai nopna hang ahih cianga en sum khol to ceuceu. Tua cianga tua kikala bang om pai hiam cih leh numeite na ci pang pa, pang pa ci leh. Ok, boot hoih mahmah deih veng aw ci pai. Aw, ka makeup ci lian. Pasalte na bang gen hiam cih leh, ya pai. Ka lai sai, bang ci ding a, pek khat khawng. Ca. Pek khat ma, pek khat khawng. Ei, tawn khat khawng. Busi. Hai khat khawng. Gen. Tua ciang, tua kisam tua. Ong leilei, ong leilei. A kisam mai maw tuate zong. Ding a ci dan a, aw, an cih khawng, ai kei leh, tua dan. Gentehna, ama nek ding, nek tawm ding ahi lo. An nek tui dawn ding ahi lo. A tuamtuam om ding ahi ve. Gentehna, hua tengah pai kul ai kei leh. Aw, tua khat kisam vat na lei vat ci khawng om ding ahi ve. Tua hi cianga, ni 10 a kuan ding pen ong pai toto a sum teng bei zel. 10,000 ngah khin napi inah, 10,000 ngah dekdek inah. Kisam vat ai cianga, phamawh kei 20 ci zang. 20 maw. Tua hi cianga 998 cian ci khawng. Tua na 9,980 khawng cian zel inah tua dana pai toto. Inah kum 10 ci, ni 10 cianga pai zo nai lo ei ve. Hih teng dinmun tung zo nai lo. Bang ci leh, hih tengah a kisapsak tam nei lua e. Hih teng kisapsak tam nei lua. Tua hi cianga no dinmun pen tua hi ve. Hih tengah, denga i gen, gentehna i kamang i khat om. Nek le dawn. Gentehna amah ni 10 kuan le pen 10,000 ngah ding. Tua tengah pen a nek a dawn amah i kivak nading tuat ding inah 500 bang a bei ding ahih leh tua si kikalin. Tua pen amah ni khat kuan beh ding inah pai ding. Tua hi ciang ni 10 le ni khat kuan le pen amah pen pai zo ding ahi ve, hih teng i dinmun tung ding. A yang hih tengah pen denga i cih no pen na sum zat uh pen 400, 500 zang khin. 700 bang val. Sum khol lo. Sum khol lo na cih pen hih tengah bei ahi ve. Hih tengah bei inah, bang hang hih teng bei hiam cih leh, no hih teng nei lo e. No hih nei lo e. Goal nei lo. Bangzah deih cih om lo. Tua teng pai nuam ing cih om lo ai cianga, hih teng na sum thalawh pen hih tengah kiveivei e. Hih teng pai nuam, hih teng pai nuam taktak lo na ai ciang ua. Pai loh phamawh ci ngaihsun lo. Tua hi ciah kum 10 om a 30,000 a nei lote, tu zaw kum 10 lai bo 30,000 nei ngei lo ding. Heh, tuak siu cia ci pong. Kha sa lua maw ci pong. Takpi e. Hih tengah a bei nai ve vua. Na vision uh dengah ka cih i masa i at pen, sunmang, tupna kician om lo sunmang pen. Tua pen a sunmang mawkmawk hi. Tun no teng hong dong leng bang sem nuam ci leh na sep nop hong gen zihziah ding nai ve vua. Dengah cih company, company thawng nuam. Ok, company thawng nang bangzah kisam? Teng 50. Tua leh na teng 50 na cih pen, teng 50 pen, tun teng 50 nei lecin na ciah dia hong hi to ding. Tua ciang tua teng 50 in na sep nop pen bang hiam? Teng 10 company thawng ziau ci tawh ngah dia. I sep nopna a hang om kei leh, na sep nop pen thei kei lecin a beizah ding na thei dia. A beizah thei lo na hih ciang na sum pen khol thei lo na hi ve. Na sum om ngei lo e. Gentehna hih tengah 10,000 ah, tun hih a tamzaw hih tengah vision nei vive a pai om hi ve khangnote. Bang sum nei lo. Hih a kisam zah zong thei lo lai hi ven. Hih teng na tun nang a bangzah a kisam thei lo na hih cianga na sum na zan zang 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 hih teng a ding khol ngei lo e. Tun Tedim pai nuam ci-in ah a pai nop bel gentehna tua nei ing, vision nei ing. A tamzaw in kigen ziahziah hi ve, kei bang ka dong den kai ve, tun ka vakna khempeuh dong kawikawi. Tun zing ciang bang, zing ciang Nipi ni pen kei KLCC khawng a pai leng khangno om thei zaw deuh om kai ve vak maw. Tua ciang kei bang khangno zong thu dong kawikawi kai ve. Dong pahpah. Vision nei, vision na nei a, Kawlgam ciah kik le bang na san. A sep ding gen ziahziah, phul ziahziah, no zong dong leng gen ding nai ve vua. Tua le tua bangzah kisam. Hih tek tua na hih zawh nang uh bangzah kisam. Na theih uh cianga kum bangzah om ding, ni bangzah sem ding cih tuat thei ding nai ve vua. Tua hi cianga no hih tengah sawtpi tak na om uh pen tua hi ve. Nuamsa maw le ci leng phunphun nai ve vua. Haksa mahmah ci. Gen ngaungau. Tua le hih haksatna sungah nuam i sak pen a taktaka hih tengah i om zawh pen nuam a sa hi lo napi-in a hiang nuam a sa hi ve. Idea. Comfort zone sungah om ta e hih tengah. Hih lawng eng sungah nuamsa ta e. Tua hi cianga hih teng vision a nei mahmah khat in a vision pen gentehna company thawng ding tua hih ding hi leng tua zah kim bei ding ahi ciang kum tua zah om leng kha khat in tua zah ngah leng ka kha sum panin 500 khol leng kum tua zah semto leng ka sung deih zah ngah ning tua ciang ciah ning ci ding ahi ve. Tua hi ciang no pen tua om lo ahi cianga hih tengah sawtpi tak kiveivei nai ve ua. Hih tengah ni 20, 500 khol ding in ah, ni khat 1,000 na ngah 500 khol lecin, 10,000 na ngah nang pen ni 20 kuan ding nai ve. A hiang tua pen 10,000 a kisam thei lo nai cianga kuan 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 zang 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 kuan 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 zang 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 hi lele. Tua tawh gamla khawng a sawm ve lo a gamla khawng ut to zok ki hi lai ve. US lam khawng. Tun US te le kha khat 5,000, 6,000 ngah hi ve, 4,000, 5,000 ngah. Tua a khasum hoih tan khol le millionaire a suak zo mi tam tham ding ahi ve. Bang ei millionaire om lo. Bang sum zongzong napi-in kha khat hih zahzah sum teng 10 valval ngah napi-in teng 2 teng 3 a neite tawh bang ei nuntakna kikim. Tua hi cianga ei pen tun ing kei bang kong deihsak pen bang hiam cih leh hih teng hong neih sawm un. Na sep ding uh kician khat hong neih sawm un. Tua sem ding a kician hong nei leu cin tua leh na sum kisap zah hong thei ding nai ve vua, hong kan ding e. Tun kei bang gamdang pen visit pai nuam den kai cianga Singapore tua a bei ciacia a sen tuat. Ok, tua ka nasepna pan sum ka ciang tua a khenkhia ding. Ena tua leh pai ding. Tua ciang kei pen Pasian hehpihna tawh Kawlgam ah lo kho mi khat ka hi hang. Ken coffee khawng tua dan lo kho, kei lo kho nuamsa lele. A thu pong a. Tua teng mah tawh kei gamdang pen visit a pai zo kei ve. Ka sum ngah tam lua hi lo. Tua hi cianga ken kong deihsak pen hih nong neih kei uh leh, hih nong neih kei uh leh kum 100 malia om zong i nuntakna kibang ding. Hih vision Kawlgam ciah ciang tua sem ning, tua sem ding, Sia cin na sum neih zah hong kik na khat ding. Tua ciang bang hang i duh i deih in tua hong ci leng pen hih tengah a kisam mah i duh i deih mah hong ci ding na ve, tua phisian ding tun. Sa tua phisian ding. Inah tun Mali na pai uh pen Zangkung pan bang tawh pai? Khe lam tawh a pai tam zaw hi ve maw? A nuam hia leh lampi ah? Nuam lua sia diang cekcek i om hia? Ka laisa hi ka pian ka suah zawh hi dan khatvei ut kik ing a ci i om hia? Mai kha ciang kileh kik ning, kei pai kik ning, i lampi tawh teng nuamsa lung a ci i om hia? Tua bel na ong ging deuh ei. Inah luangkham lianga pai ci lai kikhial dia. Bang hang cih leh hih teng hong tung lo a, a kileh kik, hih teng hong tung lo a, a nuntakna bei om hia? Om mere. Ok. Tua leh Zangkung pana Thai, Thai pana Malay, Malay ciang pen luangkham lianga pai ne ve ua. Malay na tun uh ciang ei leh nuamtakin na khuasa thei uh hia? Na vak uh ciang kidawm, na sep ciang kidawm, biakinn pai ding takpi sim pai khuankhuan. Idea. Ka zak pawlkhat bang biakinn kongkhak bang a tuak lian ciang kiman lian ci khawng za ngei kai ve. Tua ciang lauhna vive a kidim om. Tua leh hih teng pen i inn ding ahi hia? Ahih kei leh i om suak nang ahi hia? Om suak ding a pai i om hia? Malay kei ka sih dong om ning a cite. Hih teng pen bang mun? Khawl mun khat dan ahi ve hih teng pen. Tua ciangah Zangkung pana Malay tung, Malay pana nuntak nuamsa lo, haksa mahmah. Tua leh hih teng i tun cianga i sum pen, hih tenga i duh i deihte bel thu khat, i kisapte bel leihuai e. I duh i deih haksapi taka pai, luangkham lianga pai hih tenga om. Inah i ciah kik ciang lo i khawh kik pen man i sa hia? Na ciah kik ciang na inn veng Malay pai lo khat, sum zong, sum hizah a ngah ngei lo khat. Tua ciang bang ci ding a, Malay a pai vet lo. Hih lam Kawlgam a om a, om, bang a le, ama pongman nuntak khuasak zia om khat tawh na nuntak zia, na nuntak zon zia a kiban kik le pen hih tenga luangkham lianga na pai uh a hang om dia? A khiatna om dia? Tua pen kingaihsun ngei lo ahi ve. Lo kuan, lo i kuan pen pongman mah kisan pai, kei bang ka ngaihsut ciang maizum huai sa mahmah kai ve. Hua lamah ken a teng 10 sim a ngah ngei napi, kei hih tengah ka vengte Malay pai lo khat tawh lo kuan a pai a thu ka kikup pen maizum huai sa ta kai ve. Thu ngaihsun thei khat in ka cih na pong. Nuntak haksat mana a pai khat in. Tun nung dong leng nuntak haksat mana a pai kong ci nai deuh ua. Tua leh nuntak haksat nuam a sa lo khat in. Hih tengah sila ai kei leh, sal ai kei leh, mi nasem ding khat ah i om, i haksat mahmahna pen hua teng i tun kik ciang, hua teng omdan nuamsa lo a hih tengah haksa zaw a kipai ve. Tua leh hih teng pan i ciah ciang i ut vet lo mah i sep kik pen hih tengah i sila, hih tengah i nasep man a om dia? Om lo ahi ve. Tua pen kingaihsun ngei lo hi zen ahi ve. Pongman masa, pawlkhatte bang pai kikkik hi lai ve. Li veivei pai hi lai. Ka meltheihte hi na min gen kei ning a na. Ong tun ciangah la lo kuan kik zel e. Bang a khiatna om ding tua pen? Hih tengah na paina a hang khat beek om a humen o. Hih zahta haksatna na thuak. Tua ciangin ah hihte pen i om pak nang hi lo. Tua ciangah kei bang hih lam khawng om leng, hih a paina teng le a ngimna ngaihsun leh zudawn cih khawng, sum va a tuamtuam a zang kuamah om nawn lo ding hi. Bang hang? Hih teng tawh a sum bei le pen hih teng a painopna hang om lo ding ve. Tua ciang kidawn ngam, kine ngam lo ding ahi ve. I duh bangbang kilei ngam nawn lo ding ahi ve, ngimna kician nei leng. Tua kisam khat hi i cih a i lak zeuh, ai kei leh tua khat lam pai in ah i hih zeuhzeuh pen. Tun hih tengah sum na khol loh nang khat gen lai ning kai ve. Hih teng no 10,000 nei ta, no pai ta. Na gimna uh 10,000 nei pai ta. Hih tengah na lawmte khat in ngimna kician na neih kei leh, hih lam Falam lan khoi na tun ciangin ah na lawmte khat in Falam lam a pai pak ni uh ci leh zui huaihuai ding na hi ve. Tamu lam pai pak ni ka vai om mong ci leh zui ding na hi ve. Tung ngei lo ding. Tua hi ciangah a kician mahmah sunmang nong neih kei leh na sum pen bangmah hi ngei lo ding. Tua ciangah 20 dengah a cihtak lo 20, 10 na zat teng ahi ve a pahmaih pen. Ahi hang hih pen mi kim in zui zo dinga ken zong lamen lo. Bang hang cih leh leitungah mihau tamzaw maw, mizawng tawmzaw? Makai tamzaw maw, nungzui tamzaw? Tua hi ciangah mihing pawlkhat pen i gen ta leng zong a lungsimah pen amah pen nungzui ding ngiat a a suak zong om e. Mi khutnuai nuam a sa ngiat zong om e. Tua pen ciamnuihna hi lo ei maw? Na nui pong ua. Pawlkhat deihsak mahmah de gengen a a lungsim a ta zo lo e. Tua pen deng ka cih amah pen i neu muhna hi lo na a tua dan dinmun a ut e. Pawlkhatte ဝန်ထမ်း, nang boss ut lo maw ci leng, kei ဝန်ထမ်း khat hi ning a ka boss a ding a citak mahmah mi hi ut ing a ci om ahi ve. Tua hi ciangah tua dan mi om. Tua hi ciangah ken hih tengah zong mi hih zah lakah tua i gen sum khawl ding, vision kician nei ding cih khawng na vek un nei un bang a le nei nuteh, na vek un sum khawl pah nuteh, na vek un vision nei pah nuteh zong lamen vet lo. Hih teng pan 10 maw nga maw khawng hi ding. Tua sungah nang na pa le bel hampha hi ding. Mi kim in zui zo lo ding. Bang hang cih leh dengah Paul in bang ciam cih leh vantunga ka ngah ding thupha teng ka ngaihsut ciang leitunga ka thuak gimnate pen cihtak vet kei ci e. Vision nei makai nasia mahmah khat ai kei leh vision lian mahmah a nei khat in tuni a hotel boy ai kei leh hotel nasem nin phiat a sep pen cihtak vet lo e. Ama dinga maizum huai vet lo e. Tun kei bang kei tawh kigenteh leng sang ka khawl pana i nate na tapa taimang a suakta kai ve. Bang cileh engineer pen ei mite sungah kitam nai lo. Ai cianga engineer i khawng i kah pen amau pahmai hong sa lua. Ai ang ken la awlmawh lo. Ut lo kei cianga khawl. Tua cianga inn pana pek khat zong kingah nawn lo. Kei le kei zin suk Yangon khua zin inah setming tavan puakte hong sem kai ve. Khau khat i puak ciang i khul pen suh leng pen tui a luang tai ve. Ai ang ni khat a pen tai 30 thum van kipuak ai ve. A tua a pian maw setming tawh puak. Ai ang ken tua pen maizum ni a ngaihsun bang cileh kei ka vision pen huate ngai cianga tuna ka thuakte pen cihtak vet lo e. Tua huna ka ngei a ka lawmte na branded boot khawng bulh e, puan khawng silh e. Ai ang kei hua teng tung nuam kei ciang hih tenga hua teng ka tun ciang bel thu khat hih tenga vision khat a ding na sem kei ciang hih tenga mi ut lo pen ai kei leh mi deih lo pen puan ka silh nung ken phamawh sa lo. Tua ciang nungkum khawng nungkum sawn khawng a zong khamtungah kei tun mi ut lo pen lo tho kai ve. Coffee khawng suan kai ve. Tua ciang cycle 125 a seleng lang khat tawh. Tua pen bang hiam cih leh kei bang tu laitak ka vision sum ka neih sunsun pen ken pen ka vision pen kei pen mailamah business tawh kisai consultant pen Kawlpi bek hi lo. Tuni zong Zangkung zong khat le nih ka piak om ci ni, kikuppi om. Tua hi cianga Zangkung ciang bek hi lo. Leitungah ka piak zawhna ngai zong tua ciang ka business pen gamdangah cheh kawikawi nuam kai cianga ka sum neih sunsun tawh ken bangmah lei lo. Cycle hoih khat tuang leng bel mi in hong enpi ding e. Mawtaw khat lei nuam leng zong Pasian hehpihna tawh kilei zo ding e. Ai ang mawtaw tuangin ka pai ciang mi in hong enpi mah ding, ai ang kei ka sung lamah kilaihna khat zong lo, khantohna khat zong lo e. Tua pen bang hun ciang kilang ni hiam cih leh tu zawh kum 10 ciang tu laitaka ka sum zat zia le ka zek zia tawh kum 10 ciang ka nuntak zia pen hong kikhen tatta ding e. Tua hi ciah ken kha khat a 30,000 man bang laibu lei den. Kum khat a ka laibu lei man pen teng 10 sima tung ci ni. Mi in pawlkhat in nang na sem buang, sipuai semsem buang, uliante tawh kithuah gentehna mihaute khong in sam thei zel. A cian bang piau ciang kei phamawh sa lo, kei 125 khat mah tawh pai kai ve. Maisuk A hiang kei a cian hong dongte pen mawtaw tawh hong pai ve. A taktak a kei a cian neipa pen 125 tawh ka pai pen a maizum huai hia? Maizum huai tham e. A cian pipi neina bang hang 125 tawh pai? Hong en neuna tam mahmah ding. A hiang kei ka maizum lo. Tua ciang cycle mah tawh kham nungah coffee pen nua bang lam kikhak ai cianga, tawi 500, tawi 600 kim khong puak ding om ai cianga mawtaw pai nawn lo inah cycle mah tawh puan ni khat nih vei bang kileh kai ve khamtung. Gim lua. A tua pian pen nai 3 bang kisawt ci ni. Nai 3 nai 4 bang kisawt. Gim lua, cycle sua pai, cycle tungah tonna lan, taw lan khong phiat. Tua ciang bang ci ding a le, ka hun pen bang ka na zatte le ka hun zat le ka boot ci khong ka puan ci khong pen ka Facebook en leu cun a hoih mu lo ding nei ve uh baw. Tua pen ka ute ka meltheihte khong zong nang mi mai a dingding seminar khong piapia na laih ve ci. Hi mah kilawm mah zong a hun hi ta mah maw. Khatvei ciang mi mai ding ciang lem lo mah. Ahi hang tua ka sum zatte sanginah ken mi thupi khat ka muh leh ken, gentehna kei inspire ka lak khat, business lamah a hoih khat ka muh nak leh ken kei nasep tawh kituak ahih leh ken hopih paih friend hong confirm le pen i kimu thei dia sia. Kimu sai a tu ka sum pen 50,000 teng khat a beng ken phamawh sa lo. Tua hi ciangah Pasian hehpihna tawh tun kei i kuanziat pen ka net worth pen hong tam semsem ci ni. Tua hi ciangah Korea te khong, Switzerland te khong inah coffee tawh nasem ding hong hopih lian ciangah contract kisam ahi ve. Gamdangte tawh na i sep leh sa cho i paih lian ahi ciangah tua Sydney te pen Yangon a ka kimuhpih zelte na hi e. Tua hi ciangah tua nu inah tua a Sydney nu na hopih, hih pa na thei hiam, hih pa ei na seppih ding ci. Tua nun kei hong thei ciangah tua kikal a buaina khempeuh ahih kei leh haksatna ding khempeuh aman kei hong huh thei ziau e. A tung lai-in bel sum bei mah e. Tun zong no zong hih tengah na om uh pen na duh na deih uh na lei, lei kei un hong ci keng, lei huai mah. A hiang tu zawh kum 10 ciang bang suak nuam na hiam? Na tu laitak na gei a pa tawh na gei a nu tawh na khasum san zong kikim phial ding. Na puansi zong kikim phial, nong kibang phial ding. A hiang kum 10 ciang na dinmun hong kibang het lo ding ahi. Tu laitakin tuma kum 5 lai-in na lawmte khat tawh ki-etteh lecin, en kak kik lecin na kithuah mahmah, na nuntak zonzia a kibang hia? Kibang nawn lo ding. Kum 10 ciang nuntak zonzia hi nawn lo, nuntak khuasak zia hong kilaih ta ding kum 10 ciang. Tua khat i ngaihsut kei le, tua khat i ngaihsutna tawh tuni na gamtatna pen zing ciang na kalsuan zia ding, na sum pusuak ding, na sum zat ding, na van zat ding pen kuamah sawl lo a sum cil in hong ci lo ding. Tua nan hong kuaman gai hong pia nawn lo ding, a hiang nang le nang in thei ta ding nei ve. Kei bangin gamdangah tun Cameron Highland khong a tuamtuam lihla nuam kai cianga, tua ka sum zat, tua ka sum ding teng pen a tuama koih kai cianga, hih tengah ka kisap mahmah khat lei nawn lo kai ve. A hiang kei hua teng tung ta e. Ka utna tung ta e. A hiang hih tengah bel i neih loh pen khatvei ciang a nop lohna hun om mah ding e. Tua ciangah Jesu in bang hang thuak zo? Gethsemane huanah a hang om e. A hang om a thuak zo e. Mihing in a tua thuak zo hi nawn lo e. Dinai ci danah Jesu in amah hong si dinginah hih tengah i mawhna tangin hong si leh ei mihingte suakta ding hi cianga, hih tengah a thuakna, hih tengah a duh a deih a utna teng nusia hi ve. Hih teng thuak zo e man. Tua ciang amah hih teng hong pai e. Hih teng i tun nanga ei Khristiante ai kei le leitunga a mi bang a le leitung mi khempeuh hih teng i tun ding ut ai cianga, aman hih tenga a utna teng tua ai cianga, Pa aw, hih hai tawh kipelh theih leh hong kipelhsakin a cih ngeungau tua ai ve. Tua ai cianga Paul in zong bang na ci, vantunga ka thuak ding, ka ngah ding khempeuh ka et cianginah leitunga nopsaknate kei le ka duh ka deihte pen mazing kei tawh zummawh thungen ngen le ek bangin ka ngaihsun hi ci ai ve. Tua ciang ei tupna tawh kisai, a kisai lo i sumzatna cihte khawng pen ngaihsun taktakin hih vision nei taktak leng i sumzat zia zong hong kilaih cita hong kilaih ding. Zing cianga na kampau ding, deng ciang na kampau ding, mi tawh na sem khawmkhawm nuam, mi tampi tak tawh kithuah nuam na hi leh